crno, bele šnite sastojci za crno, bele šnite, 500 g smokava ili suvih šljiva, 125 g šećera, 125 g oraha. Nadev: 125 g šećera, malo vode, 250 g mlevenih badema, kesica vanilin, šećera. Crno, bele šnite se pripremaju na sledeći način: smokve ili suvo grožđe samleti 2 puta na mašini za meso. Masi dodati šećer i mlevene orahe, pa je staviti na dasku posutu kristal, šećerom i razviti oklagijom. Za nadev šećer ušpinovati sa vodom i dodati ostale sastojke u tu masu. Ohladiti pa premazati preko razvijenog tamnijeg dela, a potom uviti u rolat. Neka stoji najmanje 1 dan na vazduhu, pre serviranja seći na šnite. Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan, najnoviji recepti, zato nas zapratite.